belai hambai kotma thungnai rokno chung tini chini Deura ADC village o jagao hingke chini Koilashor assembly ni members ko rok botongo ebong Chondipur assembly ni members rok botongo kai chung tini i jagao chini Chondipur ro jara buagra bai chongoi rohojak chini observer ani tapu okra borom gunang Guru Podo Deborma tai ani teaching kaham Dilip Munda borok no tugui ang oro phaika tai oro chuno lamsok khanibo tongo chini Koilashor assembly ni block president tai adong rok kubangma chini white tape ni borok bo tongbayo TW rok bo tongo borok ni site of Mumbai chung tini board committee ni kok salainai ni phaithanibo kaham jora kaham romoi phaika kubangma party BJP IPF tini yakarei chini tapuk borom gunang Samol Deborma tai Griho Debormani bisingtui in jago pass poribar borok 19 butar phaika borok no chung buagra ni Mumbai lamsoko borok thanjau phaimani bagai chung je samung khlaidi borok khlainani bagai chung borok no kesar ka borok gosika borok bo thanjau na hamjogoi phayo moni bagai chung buagra Mumbai borok no lamsoko buagra ayuk lokthum kiprasa ayuk lokthum Wagra ayok loton wagra ayok loton ramotha ayok loton langso phai khabai kubai lam sogo ramotha phai khabai kubai lam sogo wagra ayok loton ramotha long le wagra ayok loton long le wagra ayok loton ramotha ayok loton Bay tiêm long live, bay tiêm long live, tiêm liêm long live, tiêm long live, quạt ra ai một thôi. Video play thế hết cái tao.